Ouais, ta famille, c'est la pro, toute cramée, toute cramée. Et je trouve que hier, j'étais avec Martine, comme ça, on était au lit. Et ouais, on avait fait crac-crac comme ça, là. J'ai ruiné le cul, j'ai ruiné tous les trous. Et après, dodo, dodo. Et je trouve que pendant la nuit, comme ça, c'était quoi? Bon, c'était, ouais, 2, 3 heures du mat, comme ça. Ouais, elle commence à renflouer un peu. Elle fait. Oh bébé, prends-moi le cul. Elle commence à ronfler comme ça et elle fait des petites phrases. Elle dit oh bébé, prends-moi le cul. Enfin, elle le dit comme ça. Elle fait oh bébé, prends-moi le cul. Ah. Et elle recommence à ronfler pendant 5, 10 minutes, elle dit plus rien. Et je me dis, mais peut-être, je sais pas, je lui pète le cul, quoi. Peut-être c'est une invitation, elle pense à moi, sûrement. Et on a fait l'amour cette nuit. Elle doit avoir l'idée de ma grosse quéquette dans la bouche, dans les oreilles, dans les yeux, là, je froutais, dans les cheveux pas trop. Voilà. Alors il se trouve. Et là, elle recommence, elle fait ah, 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 ah. Elle fait des petits orgasmes pendant qu'elle dort. Elle fait ah, ah, bébé, prends-moi le cul et mets toute la giclette. Et je me dis, mais c'est dingue, elle recommence à ronfler, elle fait. Et je lui fais, mais c'est dingue. C'est une station, elle veut que je lui mette ma grosse quéquette comme ça, dans le cul, et je lui finis dans le cul, et je la réveille en lui mettant les doigts dans le nez. Et j'étais prêt à le faire, quoi. Alors je commence à sortir un peu ma quéquette, je la foire fou, je regarde si elle est chaude, tout ça. Et à ce moment-là, je l'entends, elle fait ah, ah, ah bébé, prends-moi le cul. Et je me fais, mais c'est dingue, elle ronfle, elle dit que je lui prenne le cul. Qu'est-ce qui arrive? Alors moi, voilà, je baisse mon petit pyjama, je sors ma quéquette, j'ouvre son cul, j'enfonce ma grosse bite, hein, parce que, excusez-moi, elle est grosse. Et j'enfonce ma grosse bite. Je fais je pense à un truc de dingue, je finis dans son cul. Poc. Et je la réveille, je lui fais ouais bébé. Ah bébé. Ouais, je l'ai prise comme ça. Ah, bébé. Et elle fait qu'est-ce qui t'arrive, bébé? Et je lui fais mais tu m'as dit de prendre le cul, tu rêvais à moi, tout ça. Et elle me fait non, je rêvais à Monsieur Gilbert. Et je lui fais mais c'est qui Monsieur Gilbert? Elle me fait ouais, c'est le monsieur tout poilu, tout nu, là, qui danse à la télé, là. Et il fait tacali, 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 tacala, tacali, tacala, tac, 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 tac. Ouais, c'est un nouveau single, c'est super. Ouais, c'est marrant, quoi. Je fais non, je connais pas, hein. Et j'ai fait ah, désolé, je t'ai fait une giclette dans le cul. Tu m'as dit pendant ton sommeil de te mettre tout dans le cul et de finir une bonne spermée dans le cul. T'as dit comme ça, t'as fait ah, j'ai une spermée dans le cul. Ah, ah. Ouais, elle a fait un peu comme ça, quoi. Et je lui fais ah ouais, alors désolé, hein, désolé. Je savais pas comme ça. Voilà, j'ai cru que c'était une invitation. Tu voulais que je te prenne le cul. Moi, j'ai pensé, ouais, j'avais une idée salace. Ouais, je me disais, je l'avais comme ça, elle devra appeler sa copine la plus salace, et l'appeler. Elle devra
Voilà, je pensais qu'elle allait lui fournir une énorme paille pour pouvoir, une sorte de tube à paille comme ça pour pouvoir, slurper le sperme sortant de son cul et ouais, c'est une copine sexuelle qu'elle connaît, ouais. Bon, il se trouve que voilà, alors là, elle me fait, «Oh non bébé, j'avais monsieur Girard en tête, monsieur Gilbert, pardon». Et il m'excitait avec ses petits poils, son petit ventre, furibond, ventrouilleux. Il est un peu ventrouillet, il travaillait dans un club med, dans les années 60, il a un petit peu ouais, maintenant il a les cheveux tout gris, il est âgé, il est tout petit, il est fripé, il est petit, il est trapu. Mais à l'époque, il disait: «Tagadi, tagadi, tagada», je lui ai dit: «Je connaissais pas», et elle m'a dit: «Oh, tu me casses mon délire, tu me casses mon délire». Je fais: «Comment ça?» «Mais attends, je t'ai fourni une petite giclette dans le cul, tu pourras au moins me la sucer pendant 1 heure et à 59 minutes, je te propose une deuxième heure gratuite avec, un paquet de Malteser dans le cul que j'insérerai avec les orteils et bon, finalement, elle a fait: «Ouais, bon, tu mieux que chez Gilbert. Par contre, tu une petite bite». Ouais, ça va. Bon, c'était la proie toute cramée.